Kedamtang apor ahut suluk sudak atomon nangkejap, laso hunger strike pu amen pen rap atum aphan pathurpak pen CM Tuliram Ronghang along ahem rap atum ahem me kai MP achoklo. Halaso ahem me kai along hile longlok pu alamsi neli rat along paklangpo. Hile longloklo. Seta halaso ahile komat ahile lo pu pini anta Assam government, Assam Chief Minister anta rap aphan than thekthelang. Kethan thek kepilo, lake AI pensi keselam a-video si pu. Ante AI pen keselam a-video lo pulo tangte hala reporter ta AI amonit lo mante. Non labangso alamsi non ke itum serious lo la. Reporter lapen a-channel ta AI a-channel lo ma. Non laso jongsi AI a-channel pulo tangte labangso channel prapjin pen Assam a-Chief Minister lapen CM Tuliram Ronghang sitame labangso channel aphan pa-ban nangpo lake. Laso a-license tame alangtum ingthan nangpo. Jongsi lake phere meme alam, hile si kelong ra mata. AI pen alangli pulo, AI pensi laso video ke bonai me pusi pulo keti. Ante hala Bikrom Teron, Karbi Anglong Live a-news a-channel a-reporter ke lake AI amonit lo mat. Teron asangho ke AI amonit a-reporter lo mante. Lasi prapjin pen la Assam government lapen a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma labangso aputhak tarlipsi alanglitum aphan inquiry padosi prapjin pen akangsai abangke rat aphan paklang thek nangpo. Kali pulo tangte nelitum tame aron pen chedam nangkokpo lake. Aron pulo tangte court lo ke. Lasi halaso angdeng ra dam nangkokpo. Himanta Biswa Sarma itum asar J I Kathar aphan pilo kepu ke, alangli lason alam ningjejedet nangji ke pu. Tamane hile kelong abangke ahok lo lake. Tamane AI kalilo pu ke alang mena mata ningjedetlo. Je J I Kathar lason alam ningje tam nangne pu alang pulo ningje. Lapen lake PSO ahile pusi pulo. PSO ke komat along lo do, hadak ke CM doverve, hadak ke apo atum akorte atumsi do, PSO komat along lo pu, haladak ke Tuliram Ronghang PSO kedun toi kente. Lapen PSO ahile ke hem arlo pidamde. Me kecholonglok, kosonlo me cholonglok kente. Hala halatum ke chini nai. Lasi labangso ahile lake Tuliram Ronghang election ahut ke-use aphan, lapen laso ahile pensi komane mana aphan dam kepather damji aphan, rat aso aphan, Karbi atum aphan, tribal atum angbong kepather damji aphansi labangso ahile ke alangtum kechibi. Lake Tuliram Ronghang along kalilo. Non MLA ahem ta inquiry do nai neli pu tame ke. MLA ahem ta inquiry nai. Lapen MP ahem ta inquiry pado nai. Non CM ahem jongsi lason ahile dotan pulo tangte, lake inquiry abangke prapjin pen do nai. Kali pulo tangte itum Karbi Anglong ke suluk sodak pen nangdo thukok lake. Kepadoji aphansi non lason klanglo ke di. Lasi inquiry padosi Tuliram Ronghang thap prapjin pen alangliphan ta inquiry padosi arrest sirak nai lake. Law atengsi. Lapen PSO ahile pulo. Ante isi alam itum chethan nang seta border along kachi-ap ahut army atum, hala Pakistan army atum vanglo pulo tangte ahile ke hala camp along tong kachibi dam ma. Sten gun mokha ke camp along tong kachibi dam ma, machine gun ke camp along tong kachibi dam aphan ma lake. Non hem ke attack vanglo pusi alangtum report ta longlo, police ta dak chibilo. La-an ahut jongsi ahile me cholonglok pulo tangte lake manghu melo lake, athe lake PSO ahile kali pu abangke lake klang pame, lasi alangtum paklang pathekthe lake. Jongsi PSO ahile te komatlo PSO ke? Sakuri suspension laphan sakuri pen ingthan noi. Seta ingthanthe. Halatum ta chipi dei ke, netum ahile kali lake pu abang halatum ta. Lasi prapjin pen lake inquiry padosi Tuliram Ronghang aphan arrest si, lapen kedo-an MLA atum ahem anta inquiry pado nangji pusi nelitum press meet ahin pen pachinilo, la-an vel.